Nggih. Atur suksma kekalih sampun kepicil titiang. Nggih, mangkin titiang patut sari niki selaku tiang Banjar Adat. Sedurung titiang lantur-atur puniki sareng semeton sareng sami lanang istri krama PWB Purwantara puniki, menawi rene mangkin panemaya puniki sajeroning arca-arcana puniki jagi genjang, jagi wenten piawadalan ring Pengahyangan Betara Gede Gumeng, lugrayang tumung ngaturang tangan kalih puniki, nglungsurang ring Ida Sesuunan puniki, mangda sida sidaning don, mangda wenten kerahayuan para semeton sareng sami puniki malarapan antuk pangastungkara dirgahayu. Om Swastiastu. Pinih ajeng panglingsir iriki Ketua PWB Purwantara, Pak Sumar puniki, sane banget wangi titiang sampun keteler. Jero mangkin sane banget suciang titiang. Sareng sami lanang istri nenten ja prasida titiang nyarca siki soang sane sampun nyepiang galah jagi ngamargiang sesolahan sane sakral tami ketami ring Desa Adat Kukuh puniki, mangda prasida majanten titiang puniki yen wenten kaiwangan titiang maris bobos, kakirangan titiang, titiang nglungsur ke ngampura, titiang nyelidiki puniki mangda prasida Ida dane puniki nemu kerahayuan, kerahajengan ring dirgahayu. Untuk punika titiang ari nari titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Balik. Om Amin. Ampura. Ayo. Aduh. Wah, aman. Inggih, tiang manggihin Ketua Pura MBB Denpasar, aturang suksma manah majeng ring Jero Mangku, titiang, kita taler Sekaa Sang Hyang, kita taler Bali TV, sané sampun prasida rauh meliput acara puniki, kita taler Ida Dané, sang istri, sané sampun prasida rauh iriki, titiang aturang suksma manah, dumugi hari sané baik, jagi rauh puniki, mangda bisa sunduk malih. Inggih, pinaka kirang langkung atau penyangga titiang, titiang nunas geng rena pangampura, wénten taler sané siosan, pinaka titiang maliwat, titiang nunas pangampura banget. Inggih, titiang aturang suksma ring Ida Dané sareng sami. Suksma.